Geledek-geledek kawan, kita buka di dalamnya ada apakah gerangan. Tadi ada suara-suara aneh di sini, suaranya deg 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 gitu. Kebetulan sudah lama nggak dibuka ini. Kita buka, kita cek apakah ada sesuatu di dalamnya. Ternyata ini penyakitnya yang bikin gredeg-gredeg. Ada yang capitnya, ada yang longgar, terus kena gentongan, kena miling, bikin gredeg gitu. Jadi ini kan longgar nih, longgar ketemu ini nih, ketemu milingnya ini, jadi bunyi deg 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 gitu. Kita kencangkan, udah beres. Pakai kunci 8. Oh, ini sudah sumbat.
Nah, ini namanya gapet ya. Gapet ini tadi yang bikin suaranya deg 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 itu nabrak miling ini karena kendor. Ini kita bersihkan dulu, lalu kita pasang kembali. Kita rapat kayak gini. Rapat, lalu kita pasangkan kembali. Jadi kalau punya mesin itu harus peka ya teman-teman ya. Misalkan ada bunyi-bunyi aneh itu harus segera dikontrol. Tadi itu misalkan ini tadi itu enggak terdeteksi, terus enggak dibuka, misalkan kita operatornya itu enggak peka, ini tadi plepetnya itu lepas sampai lepas, ini bautnya lepas, terus ini plepetnya itu ikut muter. Nah, ini nanti bisa pecah semua ini. Miling gentongannya ini bisa pecah. Gentongan ini bisa pecah. Bahkan kalau yang lebih parah, ini sarangan ini bisa pecah ini. Ini. Bisa pecah semua ini. Soalnya saya pernah dulu. Jadi kasusnya itu plepetnya ini itu patah, lepas ininya ya, gara-gara ini lepas, ini bautnya itu lepas, jadi ikut muter ke giling sampai remuk itu. Tapi untungnya sarangannya nggak pecah, cuma milingnya yang tadi itu pecah, sama ini saringannya itu hancur. Dulu saya pernah satu kali itu kejadian itu karena ininya kendor itu. Jadi kalau misalkan punya mesin atau mengoperasikan mesin itu harus peka ya. Misalkan ada bunyi-bunyi yang tidak normal itu, atau mesinnya itu ada yang kurang normal, itu harus dibuka, harus diperbaiki. Selalu deteksi lebih dini itu lebih bagus. Misalkan kita operatornya itu cuma asal-asalan, asal bunyi, wah hancur teman-teman. Mesin kita hancur. Sudah, tadi itu sudah perbaiki, sudah bagus, kita pasang kembali. Oke ya teman-teman, sekian dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Terima kasih.